sa transfigurasyon, mapapasatuya man, kundanay ang satuyang pagpamibi, asin pagpapakamatanos. Mating po ang gabos, asin sa maugmang tingog, awiton niya to ang awit sa pagpuon. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang, tanganing maging maninigo kitang magdulot kaining banal na misa. Sa tuyan ng akuon, asin pagsulsulan, an mga naginibo niyatong kasaalan. Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagrangan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada an sa to mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Mamibi kita, O Diyos, nagtugon ka sa mo na hinanyugon an padangat mong aki, pagkaniguang an puso mi pabasugon kan sa imong tataramon, tanganing huli sa malinig na espiritual na pakasabot, magugma kaming magmansay kan sa imong kamarawayan. Huli kay Hesu Kristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Ipinahayag kan Diyos ang mga tataramon na ini kay Abraham. Sa imong kapag-arikaan, itatao ko ang daga na ini, puon sa salog ni Ehipto, sagkod sa dakulang salog. Ipinapaabot kan Diyos kay Abraham ang sa iyang pagmangno, sa iyang mga kapag-arakian. Hinanyugong po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Genesis. Dinara si Abraham kan kagurang ng Diyos sa luwas asin sinabihan, magtingkalag ka sa langit, asin bilanga ang mga bituon, kung kaya mong bilangon. Sinabihan siya, magiging siring an sa imong kapag-arakian. Nagtubod sa kagurangnan, asin ibinilang sa iya, nakasuriputan. Nagsabi sa iya, ako ang kagurangnan, ang nagpaluwas sa imo sa kan mga Kaldeo. Tanganing ipasadiri ko sa imo ang dagang ini. Alagad naghapot siya, kagurangnan kong Diyos, paano ko maaaraman na masasadiri ko ini? Nagsabi sa iya ang kagurangnan, ikuamo ako nin sarong turilyo na 3 taon, sarong babaeng kanding na 3 taon, asin sarong karnero na 3 taon, sarong salampati, asin sarong agbaan. Ikinuas sa iya ka inigabos, binaranga ini sa tahaw, asin pinaatubang an lambang magkabanga, an mga gamgam da ibinanga. Nagbaba an mga mananaklot na gamgam, pasiring sa mga binuno. Alagad binugaw sinda ni Abram. Masulnop na an aldaw, sarong hararom na turog, suminangkob ki Abram. Uya kinuruban siya nin kilabot, asim dakulang diklom. Nakasulnop na, asin madiklom na. Uya nag-aasong horno, sa kakaraba uminagi sa tahaw, kan binaak na hayop. Kan aldaw na ito nakitipan kan kagurangnan ki Abram, na ansabi, sa imong kapag-arakian, itatao ko ang dagang ini, puon sa salog kan Ehipto, sagkod sa dakulang salog na iyo ang salog kan Euphrates. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan sa kong ilaw asin kaligtasan. An kagurangnan sa kong ilaw, asin kaligtasan. An kagurangnan sa kong ilaw asin kaligtasan. Si Isay an matatakutan ko. An kagurangnan kakusgan ko sa kong buhay. Si Isay an matatakutan ko. An kagurangnan sa kong ilaw, asin kaligtasan. Danguga kagurangnan an sa kong tingog na ipinapaapod ko. Kaugayi ako asin simbaga. Dapit sa imo nagsabi an sa kong puso. Hanapa an sa iyang lalawgon. An kagurangnan sa kong ilaw, asin kaligtasan. An lalawgon mo kagurangnan an hahanapon ko. Hare pagtagoa an lalawgon mo hali sa ko. Dai ka magbirik sa akaanggutan sa imong surugoon. Tabang taka, dai mo ako ipagsikwal, dai mo pagbayae. An kagurangnan sa kong ilaw, asin kaligtasan. Nagtutubod ako na mahihiling ko ang karahayan kan kagurangnan sa daga nin mga buhay. Maglaom sa kagurangnan, magkusog, mag-isog ang puso,
maglaom sa kagurangnan. An kagurangnan sa kong ilaw asin kaligtasan. Minawot ni San Pablo ng mga taga-Filipos makarayo sa mga maraot na gawi. Buot niya na sinda magsarig sa kakanon na hali sa langit. Bako lang itong kakanon sa hawak, uma kinabanon na bagay. Nandiyon po niya to ang nakiduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Makisumarok kamo sa mga nag-aarog sako. Mga tugang, asin mangnohon nindo ang mga naglalakaw, susog sa arugan na hinihiling nindo samo. Tadakol ang naglalakaw na kaiwal kan krus ni Kristo. Dayaday ko nang isinabi sa inda. Asin ngunyan, nagtatangis ako na isinabi ko sa inda. An sa indang katapusan, kawaaran an sa indong Diyos, iyo ang tulak asin ang kamurawayan, yaon sa indong kasusupgan. An mga kinabanon, iyo an sa indang iniisip. Tan ina, tang banwaan, yaon sa kalangitan. Asin hali manduman, an paraligtas na sa tong linalauman. An kagurangnan na si Jesucristo, liliwaton niya an hamak tang hawak, na makabaing sa mamurawayon niyang hawak. Sa bagsik kanyaon sa iyang kapangyarihan, ipasakop ang gabos sa iya mansana. Kaya, mga tugang kong namumutan, asin napupungawan, kaugmahan ko asin korona, tasiring kaini, kamo magtindog nin pusog sa kagurangnan, mga namumutan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susog kay San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ipinag-iba ni Jesus si Pedro, Juan, asin Santiago sa sarong bukid, tanganing magpamiibi. Kan siya nagpapamiibi, an sa iyang lalawgo nagbago, asin an sa iyang gubing nagkintab sa kaputian. Dangan nagpahiling ang duwang lalaki, si Moises asin si Elias, na nakikiulay sa iya dapit sa mangyayari sa iya duman sa Jerusalem. Si Pedro asin an sa iyang mga kairiba, nangatuhog sa tungka, alagad naging mata, asin nahiling ang kamarawayan ni Jesus, asin ang duwang lalaki na kaibahan niya. Kaya ang mga ini, mahali na, si Pedro nagsabi kay Jesus, Maestro, marahay padigdi na sa nakita, mapagibog itaning tulong tolda, saro sa imo, saro kay Moises, saro kay Elias. Daiaran ni Pedro kung ano ang sa iyang sinasabi. Mantang ini sinasabi niya, may dominatong na panganuron,
na nakatahob sa inda. Natakot sinda sa laog kan panganuron, asinhali sa panganuron, sarong tinog nagsabi, ini ang sakuyang aki, sakuyang pinili. Himatayan nindo siya. Pakataram ka ini kan tingog, si Jesus na sana ang sa idang nahiling. Ang mga disipulos day nagtaram, dai ipinag-usip sa kisayman ang sa idang nahiling sa oras na ito. Mga tugang ang ebanghelyo kan sa tong kagurangnan, Pag-umaw sa imo, Kristo. Matuka po ang gabos sa paginanyog kanumiliya. ang ikaduwang Domingo nin Kwaresma, iyo ang inaapod na Transfiguration Sunday. Nahiling niya to o nahinanjog niya to sa Ebanghelyo na si Jesus nagpahiling sa iyang mga apostoles sa paagi nin pagbabagong lawog ang sa iyang imahe, ang sa iyang bado nagkintab sa kaputian, nagbago ang sa iyang lawog. As in na-eksperyensya kan mga apostoles ang kamurawayan, na-eksperyensyahan ang langit sa kadikit na panahon. Kaya, sabi ni San Pedro, habon niya na maghali, di na sana kita. Gusto niya mag-stay na, nanamitan niya kung anong klaseng kamurawayan ang igwa si Jesus. Mahapot kita, tano ta pinili ni Jesus ang magpamitbid sa araw kaining momento sa mga apostoles. Nagpamitbid siya o nagpamitbid siya kaibahan sa iyang kamarawayan asin ipinamati sa mga apostoles kung anong klaseng kagayunan, kagianan, asin katuninungan ang yaon sa iya. Si Santo Tomas may kasimbagan na magayon. Sabi niya, kung maawat kan taho na makaduman sa iyang destinasyon, maski andalan pasiko-siko, maski andalan kadakol ng mga kaipuhan ng mga hadlang, kaipuhan na magduman siya sa iyang destinasyon, ta magayon ang sa iyang padudumanan. Kaya ipinahiling na Jesus ang kamarawayan sa mga apostoles ninhulita tanganing maging andam sinda sa indang aagihan. Itong inaapod na scandal of the cross. Ang mga Hodeo kaigto sabi, ang maabot na Mesiyas sarong hade, triumpong hade na matao nin kagianan sa inda. Alagad ang Mesiyas uminabot na bakong hade, uminabot na ugboy na namundag sa Belen. Bakong mayaman, kundi tios, mayong mga soldados. Kaya sa mga Hudyo, saro ining iskandalo na ang Mesiyas, si Jesus, mayong sinabi sa indang lipunan. Kaya magayunon na nagpamigbil si Jesus sa paaraw kayong paagi, ang pagbabago niya ng lawog, tangalig maaraman ka mga apostoles na siya mananggad ang Mesiyas, na maagi sa pagtios, pagsakit, asin, kagadanan sa krus. Mga tugang, kung kita baga bago magdalan sa sinihan, naghihiling kita kang preview kang pelikula, tanganig madalan ta, tanganig maalok kita na magdalan kang sarong pelikula. Iyon man inda ang sinasabi ni Jesus, ang ipinahiling na Jesus sa iyang pagbabagong lawog. Preview sana ang sa iyang ipinahiling, ang langit. Kaya, mga tugang, aramon niya to, ang kinaaban na ini, bako pa ini, ang kamurawayan. Tatibaad, nabubuhay kita sa komfortabing pamumuhay, nakakalingaw kita na igwapa nin kamurawayan kan Diyos. O tibaad, nadidistract kita ka mga pagtios, asin pagsakit sa kinaba na ini, mayo ang paglaom sa kahadean nin Diyos. Alagad ang transfigurasyon ni Jesus, nagtatao sa tuya nin paglaom. Igwa nin langit,
Totoo yan, bako yan showbiz. May langit na naghahalat matapos kitang magadan sa kinaaban na ini. Kaya, ang pangapudan sa Kwaresmang ini, iyo ang paglalakbay na igwaning pagsulsul. Ang pagsulsul paagi, tanganing maghagad nin kapatawaran sa Diyos, asin magbago nin buhay. Kadakol po ang nakukulong, ngunyan. Alagad, pag ang nakukulong, mayo man pagsulsul, daiman natatao ang pagbabago sa buhay. Totoo, may mga nakukulong, pinagbabayadan ang kasalan sa kulungan. Alagad, kung mayo man yung pagsulsul, mayo man yung pagbabago, mayong saysay ang pagbayad ng kasalan sa kulungan. Tanging sa pagsulsul sa mahal na Diyos, paghagad din tawad, asin pangapudan sa pagbabago, nagkakaigwan ng kahulugan an sa tuyang buhay. Iyo ini ang mensahe na maabot, ipaabot sa tuya sa ikaduwang Domingo kan Kwaresma. Magsulsul. Alagad, ang Kwaresma, bako lang sa pagsulsul, bako lang sa pagbabago. Igwa kita ning pangiturugan na igwa nin kamarawayan kan Diyos. Iyan ang sa tuyang pinaglalauman, paglaom na daita pa nakukua sa kinaaban na ini. Ang paglaom na iyan, makukuan niya to, kung makaibahan niya to, ang mahal na Diyos, na yaon na sa iya, ang kapanoan kan kamarawayan. Mga tugang, may panahon pa sa kinaaban na ini. Kung iniisip niya to na halawig ang sa tuyang buhay, isipon niya to na halipot sa naiyan, sa pangapudan, kan pagbabago, pangapudan nin pagsulsul, pangapudan nin paghagad din tawad sa mahal na Diyos. Sabi ka iyan, the moment na kita ipinangaki, nagpupuo naman ang sa tuyang oras na magadan. We are running out of time. Kaya, di pagsayangon ini sa pagbabago, sa paaging pagsulsul, asin paghinanyog kay Jesus. Sa iyang mga katuktuan, asin sa iyang mga ipinahiling, lalong-lalo na ang kamarawayan na yaon sa iya, ang kahadean, ang langit. Amen. Matindog po ang gabos. Gabos kita maawit. Nagtutubog ako sa Diyos amang makakamhan. Paglalangkan langit asin daga, asin kay Hesu Kristo, aking bugtong niya. Kagurangan ka. Ipinagidam muli ka, Espiritu Santo, namundag kay Virgen Maria. Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadang asin ilimupo. Umilig sa mga gadan, panikatulong aldaw, nabuhay liwat hali sa mga gadan, sumingakat sa kalangitan. Pagtutukaw sa ko, ang Diyos amang makakamhan, haladuman mabalik sa paghukom,
sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagpuran. Amen. Sa bukid nin Tabor, nagsabi ang Ama kay Jesus, ini ang namumutan kong aki, himatea nindo siya. Bilang mga namumutan niyang aki, masarig niya tong idulot sa iya, an sa tuyang mga kahagadan o mga pangangaipo, an sa tuyang sabihon, kagurangan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga pamayo kan simbahan, magbanaag kan mamumuton na presensya ni Kristo sa indang mga paarog. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa laog kan Kwaresma, ikapahiling niya to ang kamurawayan kan Diyos sa tuyang mga marahay na gibo, asin matinaong paglimos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga yaon sa tunay na katibaadan na malagalag sa tamang dalan. Huli kan sa inda mga kakundian, makagamiaw na sinda mahira sa kamurawayan, susog sa panuga kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na naghihelang, asin mga biyadi, makapasan kan sa indang mga krus na may kusog buot. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namumutan niya tong gadan, makahiras sa kamurawayan ni Kristong nabuhay liwat. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangan hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos sa muyang Ama, ako ining mga pamibi na dinudulot mi sa pagtubod. Panuaan sa muyang puso kan pagkamuot mo, asin padanayon mo kaming maimbod sa Ebanghelyo ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa luteriya kan Eucharistia, ang pagdulot asin pagandam kan mga atang.
Pasalamatin mo po ang Diyos. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansa ko, asin ang sa inyong mga atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Ako unman lugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kumawan, asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kami namimibi, na ining sakripisyo, maglinig kan samuyang mga kasaalan, asin sa pagselebrar kan Fiesta Pascual, magpabanal kan hawak asin kalag kan sa imong mga paratubod, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. iitaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Ta pinatanidan ang mga disipulos kan sa iyang kagadanan, nagpahiling siya sa inda sa banal na bukid kan sa iyang kamarawayan, tanganing pati sa mga pagsaksikan tugon, asin mga propeta, ipasabot na huli kan pasyon, makakamtan ang kamarawayan nin pagkabuhay liwat. Kaya, kaiba kan gabos sa mga angheles asin santo sa kalangitan, daing tapos kami nag-aawit kan sa imong kadakulaan, kami gabos nagsasabi, panukan sinong kamurawayan, o sana, sa kaitaasan, aladangan minabipin, samaran kan kaburangan, o sana, sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggadaan banal, burabot ng gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asing dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya, sa lugar niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos, asin magkakan ka ini. Taini ang sakuyang hawak na idodolot para sa indo.
Siring man pakapamanggi pagkuan niya manin kalis, asin diraray pagpasalamat sa imo, itinaosa sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos, asin mag-inom ka ini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, dugo kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa na ikaw magdatong. Kaya kami nagurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa, si Francisco, asin kan sa mong Obispo, si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man, giramdumasa sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaigtupa, nakapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo, siring man huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasarogan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindo po ang gabos. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nang nangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninungan. Tanganing kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay, natalingkas sa kasaalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulit ka sa imong kahagaan, asin ang kapangyarihan, singan ang kamurawayan, sa mga Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari paghilinga an sa mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua na siya mapatuninong asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinrauhan kamo nin katuninungan. Cordero kan Diyos, na nagkapara, kan mga kasalan, kan tinapan. Karapi kami, Cordero kan Diyos, na nagpapara, kan mga kasalan, kan tinapan. Tawi kami, in Mga tugang, uya si Hesu Kristo, uya ang nagpapara ang mga kasaalan kan kinaban, paladan kita mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo Na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo, Amen.
Maluhod po ang gabos. Pamibi sa yubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Yesu Kristo, sa muyang tugang, asin ang kalayo ning pagkamuot, na pinalaad kan banal na Espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom, sa kadian mong madatong. Ang sa imong grasya, magbago sa mo, na kami dai mapagal, sa pagpatalubo kan mga pisog kan marahay na bareta. Ini mga pisog magbago sa kaladman, kan katawuhan, asin kan bilog na ninalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit, asin bagong daga, na pagkatapos daugon ang karatan, ang sa imong kamurawayan, magliliwanag sa gudpaman. Ang biyaya kan yubileo, magpukaw liwat sa mong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya mapalako sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninungan, kan sa mong paratubos. Sa saimos sa muyang Diyos, banal sa gudpaman, ang kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po ang gabos. Mamibi kita, kagurangnan, kaming nagaako kan mga mamurawayo na misteryo, naghihinguwa sa pagpasalamat sa imo, tamantang uya pa sa daga, kami tinutugutan mo dawa ngunyan na makisumaro sa mga bagay na langit nun. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos sa nagkapirang anunsyo. Magkakaigo po kita ng second collection para sa padagos na pagpakarahay kan fasilidades kan satong simbahan bilang pangandam niyato sa mga peregrino na mabisita sa satong simbahan. Ikaduwa, sa dai mahaloy mapuunaan perilian, liwat nakikiulay ang simbahan sa mga membros kan satong parokya na maging imbelto para sa honisto, matanos asin matuninong na perilian. Alagad tanganing ini mangyari, ini kaipuhan taan mga PPCRB volunteers na nag-iedad 20 anyos pataas na dai imbelto sa arinman na partido. Magpalista po sa Paris Pastoral Council sa pamayo kan chairperson, Sis Nancy Penetrante. Si mga dating membros po, kaipuhan man po giraray mag-renew kan sa indang membership sa PPCRB. Pangtulo, kan Pebrero 9, nagpuna ang panahon ng kampanya kan mga kandidato sa mga nasyonal na pwesto. Sa petsa 28, mapuon ang kampanya para sa lokal na pwesto. Makikiulay po kita sa mga kandidato asin suportadores na dai magpatugdok ng campaign jingles o magkurahaw gamit ang trompa na harani sa simbahan o kapilya, mantang nagsisilibrar kan Santa Misa. Sa tuya pong respetuhon ang lugar ng pagpamibi asin pagsamba. Pang-apat, sa Sabado, petsa 22 kan Marso, gigibuhon ang first canvassing kan Search for Jubilee Easter Angel sa oras na 1:00 nin hapon. Pakihatod po ang mga sobre sa inda asin tabangan ta po ang sa mga kandidatos asin kandidatas. Panglima, sa petsa 29 asin 30 kan Marso, magkakaigo po kita kan duwang aldaw na Paris Renewal Program o PREX. Inaapudan po ang mga PREX members na mag-imbitar nin mga kamidbid na dai nag-attender kan nasabing renewal program kan satong parokya. Prioridad po ang nasabing renewal program idtong nag-iedad 20 anyos pataas asin nag-ierok sa barangay na sakop kan satong parokya. Matindog. Isusunod po niya tungo niyan ang pagpresentar kan mga kandidatos asin kandidatas kan satuyang Jubilee Easter Angel 2025. Pag mabaoy po, mag-inasa na po sa atubangan.
Ang mga minasunod, iyo ang mga Easter Angel ngayong taon 2025. Giyahan po ang mga aki, mga magurang na magdigdi sa inutan. Tangalig mamitwidan. Enot po si Midjari Maxine D. Arumin, aki po ni Manuel Arumin, asin Joyce Del Parto Arumin, kang San Juan, Nabua. Ikadua, si Ninya Micaela L. Antonis, aki ni Jerome Antonis Jr., asin ni Ria Rose Antonis, kan Santiago Old, Nabua. Pantulo, si Wen Nicolo D. Bermido, aki ni Juan A. Bermido, asin Janelle Derecho Bermido, kan Santa Lucia. Pangapat, si Althea Zamia B. Camila, aki ni Felix Camila, asin ni Janet Basinal Camila, kang Santa Barbara. Sunod po si Maria Salve C. Ebrano, aki ni Ben Leonilo L. Ebrano, asin Nikki Siron, kang San Antonio. Sunod si Elias Andrew C. Estil, aki ni Joel A. Estil, asin Madel B. Siron, kang San Antonio. Sunod po si Rico Christoph L. Moreno, aki ni Reyes Moreno, asin Catherine Luares, kan Santiago Yang. Pangwalo, si Darion Cledge B. Sabas, aki ni Cleo N. Sabas, asin Julia Beltrano Sabas, kang San Antonio. Asin panghuri, iyo si Adrieche B. Samudio, aki ni Archie Samudio, asin Judith Beltrano Samudio, kang San Antonio, Ogbon. So iba po, dahil nakaabot, ini po ang satuya mga Easter Angels 2025. Satuya po sindang upakan. Tabangan ta po ang satuyang simbahan sa paagi kang pagsuporta kaining mga Easter Angels. Asin padagos pa po kami nag-iimbita na ibali po nindo sa mga kagustuhan pa dyan na magbali sa Easter Angel. Padagos pa po ang pagsanguyang pag-alok tangaling makaayon sa Easter Angel 2025. Sa liwat po, ngunyan pasana, nagpapasalamat na kami sa inyong suporta sa paagi kang pagtabang o pagsuporta man sa mga Easter Angel 2025 na ini. O pakanta po sindaliwat. Salamat po. Pwede na mabalik sa tukawan. Additional announcement po, sa April 20, makakaigwa po nin pagtabang sa mga yaon sa priso. Kaya kami po naghahagad ding tabang sa mga gustong mag-donate po ng mga toiletries, arugang sabon, toothpaste, shampoo o tuwalya. Pwede po ninyong itaw iyan sa opisina. Tangalig pong maitaomi sa mga yaon sa kulungan sa maabot na Easter Sunday, April 20. Padagos po ang samuyang pangapudan na tabangan ta po ang mga tuwang nyato na yaon sa bilangguan. Matindog po ang gapos. An kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, kanama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa pagkamuot, asin katuninungan ni Kristo. Salamat At sa Diyos.